Технопарк Кванториум цалдӕр мӕйы ӕнтыстджынӕй кусы Дзӕуджыхъӕуы. Фидӕны инженерты хсӕн у уӕлдай кадджын. Нырыккон технологитӕм гӕсгӕ сабитӕ ахуыр кӕнынц лӕвар. Проект баххӕст кӕнын бантыст ахуырады райрӕзты фонды руаджы. Кванториум бабӕрӕг кодта фонды сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Антон Тимкин. Разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Фыццаг къахдзӕфӕй дӕр кванториумы ӕвӕджиауы мидахаст банкъарӕн ис, раст цыма зонадмӕ къӕсӕр у, уыйау. Ахуырдзаутӕ дзы ӕхсӕз къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц: биоквантум, хай-тек, лаборатори, робоквантум, куыстадон фӕлыст, IT-квантум ӕмӕ аэроквантум. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ аэроквантум фӕсивӕды хсӕн тынг кадджын у. Фидараты Герман ацы ран ис йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Афтӕ зӕгъы, кӕдӕй-уӕдӕй, дам, цӕмӕ тырныдтон, уый мӕ къухы бафтыд. Цӕуыл сахуыр, уый та ныр равдисдзӕн радон конкурсы Цӕцӕны республикӕйы. Кванториум цы бон байгом, уӕдӕй нырмӕ ам дӕн. Бирӕ ног хъуыддӕгтӕ базыдтон, ног кусӕнгӕрзтимӕ дӕр пайда кӕнӕм. Раздӕр мын ахӕм фадӕттӕ нӕ уыд. Ам фембырд кӕнӕм квадрокоптертӕ. Ныртӕккӕ та нӕхи цӕттӕ кӕнӕм ерыстӕм. Сараздзысты сӕ Цӕцӕны. Сывӕллӕттӕ цытӕ кусынц, уымӕн аргъ скодта ахуырады ног хуызты райрӕзты фонды генералон директоры хӕдивӕг Антон Тимкин. Цӕгат Ирыстонмӕ рцыд сӕрмагондӕй. Фӕндыд ӕй республикӕйы кванториумы куыстимӕ базонгӕ уӕвын. Куыд загъта, афтӕмӕй ацы технопарчы ӕрӕмбырд сты, цыдӕриддӕр нысан кодтой, уыцы проекттӕ. Кусын та йыл ӕртӕ азы размӕ райдыдтой. Из 89 Абон цы 89 кванториумы кусынц, уыдонӕй сымах куыстат у ӕнӕмӕнг хуыздӕртӕй иу. Мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцыд ӕмӕ дзурынӕн дӕр нал дӕн. Ӕртӕ азы размӕ проектыл куы хъуыды кодтам, уӕд ахӕм саразын уыд нӕ бӕллиц. Сабиты сфӕлдыстадмӕ разӕнгард кӕнынӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Антон Тимкин ма радзырдта, Цӕгат Ирыстоны сӕххӕст кӕнынӕн цы фӕндтӕ хӕссынц сӕ зӕрдӕйы, уыдоны тыххӕй. Фонд у национ проект Ахуырады оператор. Фӕзындзысты ма дзы мобилон технопарктӕ дӕр. Уый ахуыр кӕнынӕн фадат ратдзӕн суанг, дӕрддзӕф хъӕуты чи цӕры, уыцы сывӕллӕттӕн дӕр. Уыимӕ тӕккӕ нырыккондӕр домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъӕуты сывӕллӕттӕн фӕзындзӕн фадат проектон хуызы ног ахуырадон технологитӕм гӕсгӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн. Информатикӕ, технологи ӕмӕ царды дӕсдзинады бындурон зонындзинӕдтӕ бабиноныг кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма фӕзындзӕн IT-кубтӕ дӕр. Уым та сывӕллӕтты бон уыдзӕн IT-дӕсныйӕдтӕ райсын. Уымӕй уӕлдай Ирыстойнаг кванториумы бындурыл хъуамӕ райдайой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ сыхаг регионты кванториумты кусджытӕн. Фӕхуыздӕр уыдзӕн коррекцион скъолаты материалон-техникон ифтонгдзинад дӕр. Сараздзысты рагагъоммӕйы дӕсныйадон цӕттӕдзинады центрты уӕрӕх хуызӕг. Кванториум та суыдзӕн тӕккӕ нырыккондӕр ахуырадон системӕйы бындур. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.